Sa bali pang report ng Alawatan by sa a wanted person na kimeg babae na iti 911. Ayan, alisto nga talaga. Kasano nga pa nakatiliw ka dito 5 minute nga ta? Ito man naman iti detalye ka dito with either Lawrence. IFM News. IFM News. IFM. Impanakel ni Police Captain Sigman Benigno iti San Nicolas Municipal Police Station akabayatan iti Cymex when simulation exercise na kadwada iti Chief PNP iti Malam Kalman ket nakakimegda iti may sa a wanted person iti Iliti San Nicolas babaen iti panagtawag digiti maseknan iti numero 911 kuna ti hepe at nakimegda a lalaki ket nagsalungasing iti RA 9262 wenno iti saanan a panagsustento kadagiti anak na imbatad ti hepe nga apaman ana itawag kadakwada iti report ket insigida ang nagresponde ti PNP ket iti lasod iti 3 minutos ket nakimeg ti wanted person inayon ti hepe amayat iti 911 tapno iti kasta ket makimeg dagiti adda iti basol na iti linteg. No adda problema da ket adda ko mga agduado nga patulong iti kapulisan tayo ket tikarod ko rabin hanya nasken nga may datoy police station en just dial 911 adda kami ditan ayanda. How about sir, dagitay maser nga hanmot nga agsusustento anak makunamot sir? Well, nakit no ada obligasyon da, digiti anak da. Ket be sure met ang suportaran da ida, Sir Lawrence. Gapo iti daytoy ket gutgutiguten iti naili na pulisya dagiti amin na residente dito Ilocos Norte nga agtawag iti 911 no adda iti kasta a pasamak. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.